Дьэ, доҕоттоор, үтүө киэһэ буолуохтун, күндү көрөөччүлэрим, саҥа холбоммут дьон. Кэдэйилээх эммит тиийэн кэллэ, хойутуу да буоллар, саҕалаа диэн буолла. Диэн буолла. Онон доҕоттор дьэ, бука диэн болҕойон, сыныйан, дьуукка бары биири өйдөөн түспүт алгыстары киэҥ араҥаҕа тарҕатарбын, сырдатарбын, кэпсиирбин, хайдах гыннахпытына эйгэни уларытабытый, хайдах гыннахпытына дьоммутун харыстыыбытый, хайдах гыннахпытына сиэриилээх сылдьар ыччаттарбытын бүүс-бүтүннүү бүтүн сылдьалларын уонна түргэнник төннөн кэлэллэрин туһугар биһиги күндү көрөөччүлэр хас биирдии киһи маны көрбүт дьон дьиҥнээхтик күүскэ ылынаммыт кыырчах диэни эргиттэхпитинэ аһатынар кэм тиийэн кэллэ. Дьэ, кыырчах диэн тугуй? Кыырчах диэн ууруна суругу битийэн эргитии түмүгэр күн эргииринэн эргитэҕин. Оччотугар ууруна сурукка битиллибит таҥха үөһэ халлааннарга анаммыт аартыгар тиийэн салют эстэрин курдук сандаарыс гынар. Итиннэ гынна даҕаны биһиги төрүттэрбит биһигини харыстыы, араҥаччылыы сылдьар айыыларбыт, онтон үөһээ айыылар, дьаһа биэрэр кыахтаах айыылар бары болҕомтолорун уураннар дьаһаны толорорго бараллар. Ол оннук дьаһа түһэригэр дьукка бары билиэхтээхпит тугу гынарбытын, иккиһинэн биһиги билиэхтээхпит хайдах оҥоһулларын, үсүһүнэн биһи билиэхтээхпит дьиҥнээх ис хоһоонун. Дьэ, эһилиһи бүтэрбит дьоннор билэҕит, кыырчах диэн тугуй? Ол курдук төкүнүк мас эттэ уонна маннык атахтаах матыгайбыт аҕыс кырыылаах өйдөөн көрүн аҕыс кырыылаах уонна үс дойду эргииринэн үс курдаах уонна бу төбөтүгэр уһуктаах. Маны һуу тутаммыт волчок нууччалыы эттэххэ. Манна аллараа маандалаҕа уураммыт күн эргииринэн үстүүтэ эргитэбит. Ааны далайан баар. Бу Сахалыы халандаарынан оҥоһуллубут, туох баар ыйдарынан, бириэмэтинэн турар. Эттэ. Бу биэс иэйэн бу күнү дьыла барыта көстөн турар. Бу уматыгайбытын ортотугар уураммыт эргитиэхтээхпит. Эттэ. Ортотугар тураммыт, уматыгайбыт саҥатын хайа туохха эрэ Дыгыныыр эбит. Эттэ, ортотугар бу аһаҕаспытынан күн диэки, күн хайа диэки таххарый? Хантан таххарый? Илинтэн тахсар. Илин диэки тутаммыт эргитиэх тустаахпыт. Дьэ уонна бу ээ, дьэ бу Айыыһыппыт, дьөһөгөйбүт барыта бу син дьааһыммыт, дьэ бу суорун таһыма курдук барыта эргийэр. Миигиттэн төттөрү көстөр, эһиэхэ оруону көстүөхтээх. Дьэ, ону таһынан күөмэйим бүтүөр дылы кэпсээтим диэки. Биһиги түспүт илдьиги Таҥхатын ис хоһоонун ааҕан иһитиннэриим. Үс кыычаҕы эргийиэхтээхпит. Үс бастакы кыычахпыт аҕа тутуук диэн. Аҕа тутуугу Үөрэммит дьон иһин билэҕит, эттэ. Хайдаҕын тугун, онно туох да уларытыы уларытыы суох. Аҕа тутуу кыыт, Эрилик аҕа аар хара айыы баһыҥа истэ, түмэһэри ытыҕыы истэ иллээх ааһыаҕа диэн. Бу ууруна оһоругу обычнай оһорукка түһэрдэххэ инньэ ааҕыллар. Битиллэр. Дьэ уонна иккис таҥхабыт дьэ ол түспүт илдьикпит маннык диэн ис хоһоонноох. Үрдүк айыылар төрүт хааннаах саханы хомуур, хомуур тумуннун, арҕаа сылдьар дьоммутун аан улаахчын өйүөҕэ диэн. Ити таҥха хоһооно дэнэр. Сүүйдээҕин иһитиннэриим. Үрдүк айыылар, төрүт хааннаах саханы хомуур тумуннун, арҕаа сылдьар дьоммутун аан алахчын өйүөҕэ диэн. Дээдибит, эттэ уонна үһүс эргитиэхтээх кыырчахпыт Бө аҕа өйө, һиэр иилэһэри аҕаа, хахха үүт өйө, хара дьайтан харыстаа, күүстэ-уохта ук өйө диэн. Аҕалыы тыл инник доҕоттор, типа возможно көрөрүҥ курдук инньэ гын иин диэн буолбат. Күндү ис хоһоонун өйдөөн иһиттигит? Иһиттигит. Бу курдук суруктаах эттэ. Хатаан битийиэхпит суоҕа, хатаан суруйуохпут суоҕа, тураах хаампыт курдук индэһиэххит эттэ. Ол иһин бу аны оо бассаап нүөмэргэ ыытыан дуо диэтэххэ ыытабын. Хайаан да бары ылыаххытын наада. Эттэ. Ким аҕата, ким аймаҕа, күтүөтэ, уола һиэриилэһэ сылдьар, һиэриилэһэ бараары тиргиллэ сылдьар дьоҥҥо анаан оҕолуун-уруулуун, эбээлиин-эһээлиин дьуукка бары ыалынан эргитиэх тустаахпыт. Эргитэр кэммит Оруобуна күн оройо билиҥҥи кэминэн күнүс 12 чаас иһинэн диэн. Эттиэ 12-ттэн бииргэ дылы диэн. 12 чаас иһинэн. Аны туран аны туран ити нүөмэргэ бассааптыыгыт. Оччо бу мааны далын уонна бу кыырчах түгэҕин Эһиэхэ ыыталыыбын. Дьэ уонна дьэ кыырчаҕы хайдах оҥостобутуй диэн боппуруос үөскүүр. Ити сир аайы потосулуун моҕо баар. Эттэ. Потосулууҥҥа элээтэн тиийэҕин уонна маннык панераны лазерынан быһаллар. Ровно маннык туохтаах үүттээх. Эттэ. Уонна дьэ бэлэм кумааҕыны билин көрдөрүөм. Манна түгээр хыбыыбыт. Дьэ уонна атаҕын ыламмыт эмиэ оҥороммут эргитэн көрүөхпүт. Көрдөрүөм. Өйдөнөр дуо доҕоттор? Өйдөнөр дуо? Өйдөмө була суруйун. Эттэ. Бу буллаҕына туох даҕаны киһи били кэтэх анаары киирэн баһыйан туора хараны, туора куһаҕаны тарҕатаары гынна дии саныы дьон буоллаххытына сыыстараҕыт. Төрүт оннук буолбатах. Бу буоллаҕына хайа үчүгэйэ, хайа дьиҥнээҕэ, хайдах даҕаны биһиги диэбитигэр олороммут дьоммутун көмүскүүр, хаххалыыр, көрбөккүт да хайдахтаах курдук күүстээх тыллардаах харысхаллары, хайдахтаах да күүстээх эргил суруктар, ысымыстар үөһэ халлааҥҥа олорор айыыларга тиийиэхтээхтэрий? Уурдук тыллары истэн туран сир-сир аайыттан өлбөх-өлбөх үөһэ таххан солуу курдук бырдаҕалыыр буоллаҕына хайдах курдук болҕомто түһүөҕэй? Ону токуйдуохтаахпыт доҕоттор. Уонна истэ-билэ сылдьаҕыт этэ. Билигин туохпут иэмэ-дьаама биллибэт. Этэ Украинабытыгар эһириибит. Туох ханна буолара бакаа биллибэккэ турар. Кэтэһэн олороллор, хайыыллар, чэйиэбэ-дьаабы туох да диэн киһилии эппэттэр. Ол эрэн, тугу үс эргийиэ, тутатына биллиэҕэ. Онно аһатар күүһэ истиэхпит. Бассаабынан кэлиэ, бэйэбит уолаттарбыт да ыытыахтара, ону билэммит, истэммит үлэлиир дуу, үлэлээбэт эбит дуу, ымыйа эбит дуу диир хобонааны аһаҥара төттөрү кэтэҕинэн эрэ толкуйдуур киһи соһуйа истиэхтээх. Тоҕо диэтэр, бу манныгы оҥороммут элбэх киһи бу истэр көрөөччүлэр бүтүннүү бары эргиттэхпитинэ олус күүстээх бу туох дии оонньуу баар дии юла диэн эргиттэххэ уота тыгар диэн этэ былыр оонньуу. Ону улаабыт үгээр бааһырууга маандалаҕа киирэн курдук сүүрэр эргиттэххэ. Эттэ. Сүүрэр уонна бу кытыытынан ыһан курдук холорук курдук эргийэн үөһээ халлааҥҥа көтөн таххар. Туора баран эйгэни ыраастаан үөһээ элээрэн таххар. Салютар курдук фейерверк саайар курдук. Эттэ. Кини принциба оннук. Ону бу үрдүгэр хайдах даҕаны ону үөһээ ону үрдүгэр суруйдаххына табыллыбат, үлэлээбэт. Төттөрүтүн төттөрүтэ буолар. Ол иһин үөрэтиллэн-үөрэтиллэн кэлбитэ. Ол иһин айас чуо үүт-маас маннык эрэ буолуохтаах диэн кырдьыга бу маннык диэн дакаастанан-дакаастанан кэлэн оруобуна маннык эрэ буолар. Мантан атын буолбат. Атын суох. Суох буолуоҕа даҕаны. Индээдигит Ону манна туох даҕаны улахан хайаан да ол уурунаны ааҕар таһымнаах буолуохтаахпын, хайаан оннук мин дояркабын, кини былаана туора курутой, оннук маннык иһин диэн буолуохтаах. Хас биирдии эһэхэ эргийэр кэмигэр бэйэтэ баҕаран туран үҥэр. Баҕаҕын этэҕин. Ис хоһоонноро баар дии бу. Аны туран бу аҕа тутуугун күүстээх кырчах эттэ. Бу бу кырчах ыарахаттаххына, моһоллору көрүстэххинэ, төбө ыарыйдаххына, туора-туора дьэ киһиэхэ моһол арааһынай буолар. Ол онно түбэстин даҕаны бу мандала дүөр ууран тураҥҥын күн оройугар эргит даҕаны хасыы күнүгэр эргэ харахтан сыыһы курдук суох буолан хаалар. Оннук күүстээх. Ити кирдик. Онон наһаа бөҕө ууну киэҥи туойбакка бириэмэ ыгымынан ык да ык буола турдахтарына наһаа бөҕө кэпсээбэккэбин. Сибилигин хайдах оҥоһуллуохтааҕын, хайдах хайыахтааҕын, хайда эрэ камерабын тутаммын бөхпүн-сахпын көрдөрбөккөбүн эрэ оҥорон көрдөрүөм этэ эһиэхэҕэ. Өйдөөдүгүт дуо? Кимиэхэ кырчахтаах тэҥҥэ оҥорсон иһин, бассаабынан көрдөөн, ис хоһоонун ыыттыам. Ону арыый да суруксуттар экрантан да көрөҥҥүт киһи паузалаан да туран ууруна-уругуна дьарыктанар дьон киһи биллэр. Эччэ. Бу иккис таҥхабытыгар туга туох да моһоло суох бастакынан таҥхалаан баран хаамыскалаан баран ууруллубутунан тахсыбыта. Өйдүүр дьоҥҥо этэр буоллахха, хаамыска түһэрэн барытын бэрээдэк быһыытынан, сиэр-туом быһыытынан бэйэм маннык баҕаран бараммыт бу маннык буоллун диэн хоһоон айан баран бүтүйбүппүт буолбатах. Ол иһин алгыс түспүтэ диэн тоһоҕолуубун. Ээ, дьэ доҕоттор, баардыбыт эптиэ. Кэрдэ эрэ мин камераҕа хаҕырытыам. Дьэ уонна дьэ тугу-тугу икки күнү быһа көөчүктээтим, үс күнү быһа көөчүктээтим, көрдөрбөккө сылдьаҕын диэн сурукка кэлэллэр. Инньэ диэбит дьоннор дьэ үрдүк болҕойу тыы ону бу барыта маннык эбит батта. Бэппит сахпыт элбэҕий. Бэрэ эриэ тутамма оннук өһөрүмнүк илдьик. Арыый бөҕө аҕыйах эргэ. Эрэ, арыйыахха. Меняем позицию. Тыдын-тыдын. Тыдын-тыдын. Эрэ, ону сөдүһэр дуу. Истэбэттэ. Хоп! Ону туллаарыгын. Чэйин көстө бата. Дьэ маннык. Аны манна олоппос наада. Так, чэ бастакытынан чэ көстөрүнэн бу матыгайбыт размерин билиэххэ. Диаметрын хаһый биэстээх 5 сантиметр эттэ диаметра. Урукку буоллаҕына арыый дьоҕус буолла. А4-ны толору таһаардахха аһары улахан буолар эбит. Эп, ол иһин аҕыс да уоннаах гынным быһыылаах. Аҕыс да уоннаах. Аны буоллаҕына бу мастары эрдэттэн эрбэтэбин. Аны киһи оһох иннигэр тырыыҥкаа буолла була. Ол эрэн дьэ маннык эргиппит арыый түргэн, судургу курдук буолааччы. Миэхэ була бастакы таҥхабыт баар, билигин иккиһи оҥоробут. Ол иһин буоллаҕына миэхэ наада тугуй? Саха быһаҕы хатаммаппыт. Быһах аҕалым билигин. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Мааны талбыт кэллэ, аҕа тутуу бу сылдьар, көстөр ини доҕоттор. Дьэ уонна бу саха быһа уһатаммакка бастаан ытыгыйбыт тугун оҥоробут. Манна киириэхтээх, эттиэ, мантыахайбыт. Онно хайдах оҥоһуллуохтааҕын көрүн. Мин көстөр ини. Хайда эрэ камера ойоҕоһунан үллүү модубай эбит. Остуоллааҕа бүттэ диэххит. Дьэ бүттүн эттэ. Айдыкы хоох. Дылы бачча ыксалга уону харыйбааппай. Дьэ, курдук Бастаан уһукпутун оҥоробут, батыахтаах онно. Бу иһигэ Нагаады көрөммүт сытыы быһаҕынан үчүгэй сытыы быһахха суох буолла хакаастаан тимир баар эрдэҕинэ Саҥа дьыл иннинэ-кэннинэ тиксэриэм. Саҥа дьыл кэнниттэн үчүгэй тимирдэр көҕүрүүллэр дьэ. Чэпчэки сыаналааҕа бүтэр хаарыан тимирим бүтэн эрэр. Өлөрөн буо киирэн эрэр. Агаайдык анньан-анньан киллэрэбит кыһан-кыһан. Тарбаххыта эрэнээрин. Тарбах туһулаах, наадалаах. Уолахсын биирдэ билээхтээбит Кэлбит Дьэ, онно дьэ бу туох да килиэйэ тойо суох астым бу. Көстөр да? Уоттаатарба. Сиэппи-миэппи. Көһүтүтүн доҕоттор сип-сибилигин сибиэтэ кэлиэҕэ. Оп. Онно дэһибэтэбит. Оо. Аны буоллу. Дьэ үчүгэй буолла дуо? Дьэ. Өрөм бу киллэрдим. Аны туран матыгайбыт түөрт муннуктаах буолуохтаах. Бу көстөр ини. Бу, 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 бу түөрт эрэ муннуктаах. Ол иһин кинини ыраатыннарбаккабыт муннуктаан иһэбит. Түүр устуука. Тэҥ гына быһабыт. Күнэ кииринэн быһан барыахха. Күн аайы оҥоһуллубат кыырчах. Онон кыһалларга күһэллиэхтээхпит. Аныгы төһөнөн уһуктаах даҕаны оччонон уһуннук эргийэр. Онтон уһуга мүлтүгүр буоллаҕына түргэнник тохтоон хаалар. Күндү бу уһуктаатым. Дьэ уонна бу батарастым. Бүттэ. Эргийэргэ почти бэлэм буолла. Бу да эргийэр. Кэнди, кэнди эрэ холуочук курдук эргийэр. Ол иһин ыламмын билигин эрэнэ-эрэнэн барытын көннөрөбүн. Кэнниэ сатыахтаахпыт. Бытыгайбы көрөн түөрт муннуктаах. Кэннигит түөрт батта. Бытыгайбыт аҕыс буолуохтаах. Иннэдиит ахсыс халлааҥҥа диэн бараммыт бытыгайбыт аҕыс гынабыт. Эрэ манна угулла иһирбитин расчеттуубут аҕыс кырыылаах буолуохтаах. Дьэ, аҕыс буолла. Дьэ онно утуйбуту уган көрүөххэ. Бу, киирдэ. Дьэ онно утуйбутугар дьэ кыычахпытыгар үс дойдулуубут хайаан даҕаны. Ол эбэтэр баччанан диэн быа холуйан, хайаан да хантылытарынан буолбакка, быа холуйан эттэ курдуубут. Эдит, ну, биир кур баар. Биллэр оҕустуҥар ол. Кыратык сыыһа-халты таастаҕына, санаатын түһэримэн, иккистээн оҥорун. Мас эрэ дэлэй. Дьэ уонна бу үһүс үһүспүтүн оҥоруохха. Үрдүт үс дойду. Көстөр ини. Биирдээн уһуруктаан туох да кэлбэт. Дьэ онно бу уһуктуубун эргитэрбэр үчүгэй буоллун диэн. Баада кыысчаан оҥоро олоробут. Холбоммуттарга эйгэни уларытыахтаахпыт биһи. Махалы махалыы түк былыргыттан кэлбит, илдьэ кэлбит итэҕэлбит биир ньымата. Дьэ, ол бу бэргиэхтээх. Эбиэт О, дьэ, үөрбүт сыыра-халты туора-туора туойар. Маны маны арыычча эрэнэ-эрэнэ уһуктуубут. Дьэ уонна доҕоттор бу маннык кумааҕыны бассаабынан ыытыаҕым кимиэхэ бассааптаабыты көстөр дуох. Дьэ ону билим маны ыламмыт кырыйан бараммыт манна килийдээн иһэбит. Инник, инник, инник. Эрэнэ, эрбэнэн аргаайдык күн өтөрө да буоллар кырыйабыт. Дьэ, кэлдигит бу ортокутун быһаммыт оннук баа эрезак диэн Сыппаабыт Паула Тоһутан ытыырхатан биэрэбит уонна билигин ылан биһиэхтээхпит квадратын эрэнэ-эрэнэн хайа да паккабыт быһабыт. Дьэ, көрүҥ бу. Үрдүк. Кырдьыгыт? Билигин маны килийдэм иһин. Аҕыйах мүнүүтэ буолла бу. Моменынан ылан. Биһиибит кыратык зубной да пааста бара туохтаан оннук хайаан да момент диэн буолбатах. Мыргыйбыт хайа өттүгэр ыйааһына элбэх даҕаны онно хаҕарыйа аалыктаах, билигин кытаатаммыт тэнниэххэ тэҥ соҕус гына. Кэлдин, уонна дьэ бу квадратын көрөммүт туттаран иһэбит. Ыы дьэ, алгыстаах, алгыс баан ыаланнын дии-дии кэлэйдээн истим, көрүө бэтэрээттиир кэлдэ. Дьэ, уонна дьэ бу уһуруктаах өттүбүт таннара буолар, аллараа уһукпутун ыламмыт угабыт. Уһукпуту уктубут. Бу. Онно маннык ханньарытын көрөбүт. Ханньарытын. Адыгайбыт туора-маара хаайа сылдьар. Онон маннык көннөрөн биэрэн кыратык супер клейдаах улахана супер клейинэн клейдээн Үксү бэликтээн тоҕо үчүгэйдэ. Дьэ, онно дьэ бу мааллык албытын ыламмыт уочарат быһыытынан бу бастаан бастакы алгыһы аҕа тутулуу эргитэбит. Холобура, илиним ол диэки, үлэ ортотугар туруораммын ол да эргитэбин холобура. Кэрди, ол да эргийэ турар кэмигэр дьэ туох баар баҕа санаабытын барытын этиэхтээхпит. Этиэ уонна манныгы үстэ эргитэбит. Үстүүтэ. Хайаан даҕаны. Күнүс 12-ттэн биир чааска дылы ыал ыалынан дьуккалары эргиттэхпитинэ быдан күүскэ уонна түргэнник оҕо буол, эдэр буол, эмэн буол бары оччотугар таһаарыылаах уонна күүстээх уонна тиийимтиэ буолар. Бу тохтооҕу оонньууга уота доҕоттор. Бу бэйэтэ тохтуоҕа, хайаан да тохтуохтаах, бэйэтин күүскүнэн тохтотуохтааххын. Ити холобура диэн көрдөрөбүн. Эттэ. Дьэ уонна үстэ эргиттибит оонньоон диэн. Дьэ уонна уочарат быһыытынан бу иккиспитин үрдүк айыылар төрүк хааннаах саханы хомуур тумуннун Арҕаа сылдьар дьоммутун Аан Алахчын өйүөҕэ диэн бу битиллибитин эмиэ үстүүтэ эргитэбит, ортотугар туруорабыт уонна эргитэбит укчуку дырылаан Истээт да бу тоҕо үчүгэйэй бу Дьэ информация үөһэ биэрэ турабыт дьоммутун көмөлөс хомуур тумуннун Аан Алахчын өйүөҕэ диэн илин диэки хайыһыннараммыт барытын эргитэбит. Үстүүтэ. Хас биирдии киһи. Дии доҕоттор, дьаа боростуой киһи көрөн турдаҕына барытын оҥорон көрдөрдүм. Ити киһи улаханнык ыарырҕыыра да төннүөххэ буолуохтааҕын Тыый, тоҕо үрэйдэ Саҥа биэрбиттэ. Оп. Дьэ, хайдах буолуохтааҕын көрдөрдүм. Эттэ. Аһаҕас биэринэн көрөн олордоххутуна өйдөөн доҕоттор, хас биирдии киһи биирдиитин үстүүтэ эргитэр. 12-ттэн бииргэ дылы күнүс күн оройугар өрөгөйдүүр кэмигэр Эттэ, холобура, ыалга үһүө буоллаххытына, үһүөн үстүүтэ хас биирдиитин эргитэҕит. Онно эргийэр турар кэмигэр дьэ ааттаһаҕыт. Көрдөһөр диэн тылы билбэттэр. Көрдөһөбүн, ааттаһабын диэн эппэккэҕин эрэ ааттаһабын диигин. Ол 8 9 14 229 01 53 диэн нүөмэргэ булур бу. Ээ, бастаабын холбоно сылдьар. Ону кыырчах диэн суруйун, чэ кыырчаҕы ыытыан дуо диэн. Оччоҕуна кыырчаҕы уонна бу мааны далын ыытабын. Билигин былаана туох да потосугуну оһох дьиэ аайы принтер баар, цветной. Оскуола үөрэнэр оҕо баар буолла да хайаан да иһин баар. Ээ, итиргэ кыһалҕалаах кыһыл атахтаах. Маннык гыннахпытына биһиги Дьоммутун харыстаан, дьоммутун өйөөн, кыайыыны-хотууну, этэҥҥэ буолууну баҕарарбыт туох да куһаҕаны аҕалбат. Үчүгэй өрүтүн этэргэ дылы аҕыйах кэм иһигэр саҥа дьылбыт даҕаны ыган кэллэ. Онуоха дылы тугун барытын уларытабыт. Уларытар кыахпытын дьэ толору туһаныахтаахпыт. Онон өйдөөн доҕоттор, өссө төгүл хатылыыбын. Оонньуу көр буолбатах бу. Эттэ. Манна нууччалыы эттэххэ серьезно сыһыаннаһыахха наада. Бэйэбит дьоммутугар күүс-көмө буолан туһугар, барыта этэҥҥэ буолар туһугар көмөлөһөммүт, өйөөммүт, баарбытын биллэрэммит, үөһээ ыйыларга инник ис хоһоонноох таҥхалары таһаарарбыт туох даҕаны куһаҕаны аҕалбат, ол чуолкай. Ону өйдүөх тустаахпыт доҕоттор. Уонна төһөнөн элбэх киһи эттэ. Ким эрэ эргитэр бырааптаах, ким эрэ эргиппэт бырааптаах инньэ толкуйдуур дьон бааллар. Ол була инньэ толкуйдуур буоллахха сыыстарабыт. Хас биирдии саха кыахтаах, баҕалаах уонна баардаах. Оҕо буоллун, кырдьаҕас киһи буоллун. Дьукка бары. Үндээтии доҕоттор, ыйытыы баар дуу, уох дуу, көрүүм эрэ, бириэмэбит да ыгым моҕус, кэллибит-бардыбыт туда-сюда, хэттиэ, хэттиэ, тыы да бар. Туһалаабат дуу диэн киниэхэ быһааран Эй, тутта көстүбэт нүөмэри. Далее Улисов. Көстөр да? Маны хорунан ылын. Харысхал диэн хаан баара харысхал эттэ. Ааспыт биэриигэ Питергэ баара сытар халлаат харысхалын туһунан кэпсээбитэ ээ ол бэйэм оҥорбут харысхалым биэс харахтаах Бырдыыга Уус диэн логотиптаах биэс харахтаах Дыгын бу барахсан ириэ да көстүбэтэр илиитэ-атаҕа уутун иһинньээн хаалбыт күүскэ бааһырбыт быһыылаах Дыгын имэрийээхтиир Онно киһиэхэ инник баар буоллаҕына тоҕо бөҕө сылдьарын чуолкай буолар. Ыксаллаах өҥҥө харысхалгын тутан алтыһаҕын, кэпсэтэҕин, үҥэҕин, көрдөһөҕүн, ааттаһаҕын. Буолбат да? Диибит. Онно да күүһэ. Ол ханнык эрэ мусульманнар дуу, Христостар дуу курдук кириэс кэтэн баран кириэскэ иэнэ ааммыт киһини көрө-көрө ону үҥэр дуу бэйэбит биэс харахпытыгар тутан турар дуу наада буоллаҕына хакаастаарыҥ өлүө оҕо өлүө өлө чато хайданыахпытый уҥа хаас бырахсыахпыт аргаайдык тутатына да буолбатар син ситиһиллиэ Өссө ыйытыы баар да доҕоттор? Өскөтүн ыйытыы суох буоллаҕына, дьон көрөрүгэр үчүгэй гына бириэмэтин кылгас буолара эмиэ тэттик буолара үчүгэй курдук. Ити уочарата үөһэттэн аллара эргитиллэрэ аҕа тутук, онтон ити ааттаһарбыт, онтон үсүһүнэ хахха. Дьэ эргитигэр эргитэргитигэр оннук эргитэҕит. Эттиэм ол аата биир киһи тоҕуста эргитэр. Дии буоллаҕына алтыйдааҕы күүстээх күүс буолан дьоммутугар тиийиэх тустаах. Дьолох чыпчаҕайдаатылар дьолох киирбити таһаарбакка сылдьаҕын көөчүктүүгүн эрэ диэн замечание кэлиэн иннинэ хамнаныы буолла, арыы эфир хойутуу оҕус таҕыста. Бүгүн былаана күнүс тахха сылдьан эпирдээбитим үлэ быыһыгар онно ол хассын дуу, өйүүн дуу диэн олордохпуна бэккэ диэн чугастык биллэрдилэр. Аны иннин кэннин били нууччалыыта эттэххэ экспромтон бүүс-бүтүннүү бөлөнөх курдук кутан бистим. Дьоно күндү доҕоттор, Сахам сирэ, ийэлэр-аҕалар туох да кыбыстыыта суох, 100% бигэ эрэллээх буолан туран ити ыытыллыбыт солуну кэпсээн-ипсээн төрбүт арҕатын, дьон биллин, көмүскэстин дьонун. Ити эргийэригэр күүс нөҥүө буолан тиийэригэр, уолаттарбытыгар түүллэригэр илдьит буолан тиийэн, уһугуннаран, баалларын биллэрэн, томмуттара ааһан, аҕабыт сирин чуусуйдаан, диэбит кылы чуусуйдаан көрөн, эгирдьик диэн сэргэхсийэх тустаахтарын билэ-билэ хамнаммат буоллахпытына, биһиги доҕоттор, куһаҕаны эппэппин эрээри, туох да үчүгэйэ буолбат. Дьүгүт итиитик бу сирдээҕин диэн кыһаллан тугу барытын быраҕан туран таҥха түһэригэр, алгыс түһэригэр түүннэри ийэбит түүннэри массыына оҥосто охсоот, куоракка тиийэн сөптөөх дьону көрсөөт, түһэрээт, эбиэккэ ылыы барытын оҥороот, эргитээт, регистрация диэн буолар. Дьэ бар дьоҥҥо дьэ кэлэн кэпсиир эбээһинэспин дьэ толордум дуу диэххэ. Онон доҕоттор хамнаныан, бэйэбит дьоммут дьылҕалара бэйэбит илиибитигэр. Онно бу манныктары сотору-сотору сөп-сөп манныктары биэрэн ыытан иһиэхтэрэ диэн санаама эттэ. Билиҥҥи бу үүммүт кэммит, дьылҕааннаах кэммитигэр талбыт салайсар бырааптаах биһиги сахалар эттэ. Сахалар ити ис хоһоонун аахтыгыт эттэ. Туох даҕаны манна Путины утарабын, былааһы эһэбин, миигин баай оҥор, оннук маннык инньэн хара санаа һуу Ис хоһоонун аахтыгыт, көрдүгүт батта, көрдүгүт. Онон доҕоттор бэйэбит туспутугар диэн, кэскилбит туһугар диэн. Эттэ. Ону биһиги умнуохтаахпыт. Манныгы айыларбыт ыыппыттарын кэннэ түһэрбиттэрин, төһө эмэ билбиттэрин кэннэ туһаммаккабыт, аанньахтаммыт бу киһи аны уонна оту-маһы барытын туойан эрэ дии-дии күлэ-күлэ тарбаххынан ыйа турбутун. Атын өттүнэн өтөн киирдэҕинэ, тобугун кытары ыллыы, тобугунан хааман кэлэҥҥин көрдөһөр-ааттаһар түгэҥҥэр аан аһыллыбата чуолкай. Ааһыылаах таһырдьа биһинки градус. Токуйда. Аан дугайбын оннуктаах. Эттэ. Ону киһи куттаммакка бэйэтин баҕа өттүнэн Тэринэн, үрдээн боростуой дии, ити төкүнүгүн фанератын фотосалоҥҥа 5 сантиметр диаметрдааҕы онно ортотугар квадратига төһө да буоллун, улахан да буолуон сөп, арыый кыра да буолуон сөп, бэйэҥ хараххынан көрөҥҥүн бачча диэн квадрат үүттээрин диэн оҥотторо. Аҕыйах куһуй. Дьикилы уонча куой буола дуо? Эрэ бу бииригэ интэ фотосалон үлэһиттэрэ көрө охсон сыанатын ыарата охсоллор дуу? Кыахалаах дьону атаҕастаан ааммахтыыбын. Уонна бу маннык тэрээһиннэргэ тэҥҥэ олорсон иһэр дьон маннык тэрээһиннэри өйүүр, маннык тэрээһиннэри хардыылары диэххэ, тэҥҥэ хардыылаһан иһэр, тэҥҥэ өттөһөн иһэр дьоннор иннин диэки баран иһиэхпит. Онтон маннык тэрээһиннэри сис тутта-тутта табаҕа сөмүйэтинэн ыйа-ыйа, иһиллии-иһиллии кэннигэр хаалаҕын. Туран хаалаалаахтыгын, эккирэтэн испэккин. Дьэ уонна дьэ ээ итиргэ ылы аллараа сытаҥҥын дьэ хаатыахтааххын. Кыһыыгыттан урут хаһан эрэ буолуохтаах кэмигэр мүччү тутаҥҥын ээ инньэ гымматаҕым буоллар, инньэ гыммытым буоллар диэн кэмсинэр кэмин тиийэн кэлиэхтээх. Инньэ гыммакка эрэх-турах буоларын курдук тэҥҥэ олорсон, сып-сап оҥоро охсон, сарсын төһө да өрөбүл буолбутун иһин сүүрэн-көтөн, саатар бассаабынан аҕалан, ханна эрэ ыалларга таһааран бэчээттээн, размера 5 сантиметр иһинэн буолар төкүнүк буоллун, хаҕы да таһааран, бэйэн истиэнэ ууран туран, алгыстарын ааҕан туран, ити кырчака кырыллан оруон олордубуту курдук олордон, дьону саныы-саныы оҕоҕун, күтүөккүн, эҕэҕин, сиэҥҥин көрө-көрө эргиттэххинэ, бэриллибит кэмҥэ эргитэн истэххинэ, туоххааннаах буолуой? Аны мантыкайбыт ол хайаан даҕаны бачча ый, хайаан даҕаны оччо кэмҥэ, хайаан даҕаны хас эрэ сыл эргитэҕин диэн буолбатах. Барыта кэмнээх-кэрдиистээх, баҕан өттүнэн эргитэҕин санаатаҕын аайы. Туох эрэ абааһы түүлүн көрүөн, туох эрэ абааһы киһи сөбүлээбэтин куулу өй нөҥүө чараас эйгэнэн туох эрэ кэлиэ, оччотугар эрэйэҥҥин, билэҥҥин ол хамнаныы нууччалыы эттэххэ действие буола илигинэ кырдьаҕына эргиттэххинэ уҕарытан ааһаран биэрэр. Өйдөөтүгүт? Күүһэ онно сытар. Дьэ онноҕуттан аһардахта хат-хат хатылаатым эттэ. Арыый дьүлэй киһи иһин истэр кэмэ кэллэ. Өйдөөбөт киһи иһин чүлүгэр түһэр ини диэн эттэ. Ону доҕоттор хайаарын, бассааптаарын билигин былаана бириэмэ арыый эрдэ бассааптаарын ыыталаан иһим Кыһа-сыһа үлэ, айанга барбатахпына, айаннаатахпына өйүҥҥүттэн даҕаны симмиир хас биирдиигэ наадыйбыт дьоҥҥо барыларыгар ыытан иһэм. Эһиги былаанан бу ссылкатын дьиктии хааланна эйгэ уларыйара, оруонну бу ыйбыт дьылҕа хаан уйа Аата да абытайа, тоҕо эрэ балаҕан ыйыгар, сэтинньигэ, байанай ыйыгар иһин буолбакка, дьылҕа хааныгар оруобуна анаммыт курдук буолан иһэр. Өйдөөн көрдөххө, ылыктаатахха даҕаны, билигин дьэ бэйэбит эрэ буолбаккабыт Россиябыт дьылҕата бүтүннүү быһаарылла ыйа бу. Ону туһааннаах мөтөһүү алгыстары ыытаммыт дьаһа түһэттэрэммит уларытары дуу, уларыппат дуу диэн баҕалаабаккабыт биһиги баҕарбыппыт туолар. Сахалар биһиги баҕарбыппыт тиийэр. Ону билэҥҥит бэйэҕит үөрүөххүт, түмүгүн көрөҥҥүт, үөрүөххүт, истиэххит, барыта этэҥҥэ буолуо быр-бааччы. Буолбат дуо, доҕоттор? Дьэ ол туһугар үчүгэй баайдык бары өйүөххэйин. Дьоммут дьылҕата бэйэбит илиибитигэр тиийэн кэллэ. Онно ити хоһооннорун бу ютубун хаҥаттаан көрө-көрө, хайдах буоларын көрө-көрө оҥорон иһин, истин, хатылаан, оччоҕуна үүт-маас оннук буолан иһиэ. Чэгиэн-чэбдик буолун, эттэ. Ити били ааспыкка этиллэр өс хоһооно этэр буоллахха, бэҕэһээҥҥи күн номох, ассыҥҥы күн таабырын, бүгүҥҥү күн бэлэх. Бүгүҥҥү күнү биһиги бас билэбит, ассыҥҥыны билэрбит биллибэт. Бэҕэһээҥҥини билэн ааспыппыт уже буолбута, ону хаһан да кэлбэт эргийэн. Бүгүҥҥү бэлэҕи мүччү тутумаҥ. Кэсиэхэ ылла.